Malawi Today. Ungamankhula umauza Malawi noti pita kulapume mutanthauza chani pamene ife mwina sili kumvetsetsa kodi president amakasesa matomba a simenti limenelo ndi funso limene afunsa akulu amene wawa makamaka kuwafunsa Tupere Muluzi pa nkhani imeneyo adanena ndipo nkhani imene sikutha akuluakulu ndipo tsiku ndi tsiku tikulandirabe zinthu zosiyanasiyana kapena kuti response yosiyanasiyana makamaka pokhuzana ndi nkhani imeneyi nde ife athu ndi maso tiona kuti mmene zithere mmene mumu ndi moti bwanji koma padakali pano tatene tiyamve akulu amene wakuti akuti bwanji makamaka mfundo zawo chifukwa tu abwera ndi mfundo zodabwisa kwambiri akuti mukamati Peter Wakula kodi president akasankhidwa kulowa pa mpando akapita ku State House amakanyamula maweti alabwera barafuna tayankhulepo nkhani imene anayankhula Tupere moti niwo munthu wanzeru mmene likuyendera dziko lipanopa ndi mmene tilili panopa ineyo panopa ndofika umene nali kulaini ya mafuta ndagona pomwepo kufuta kuti tigule mafuta tikuvutika magalimoto tangonjikonjika pano tikukwera makabaza modula ndiye wina kumabwera no pa msonkhano konota Peter Wakula omata Atupere mamuganiza muno bwino inu ife nikakusapota mazime mwachita kuyankhula pamene kujako ife anthu ambiri ndeta kutsikani tisanana apande mwasunyezeratu naye kuti inuwe muli mbali ina yake fa munthu wanzeru eniweni amene timadziwa sangayankhula zimene zija tikakutsatana tikaona ngati munthu wanzeru koma tonoti ayi ndithu Atupere ayi zinthu zoti nzodabwitsa kunoko ku dziko la Malawi inu mukamanena kuti Peter Wakula mutanthauza chani poti ife Amalawi tonse maso athu osali kwapitayo ndene ungamayankhula umauza Amalawi noti Peter Wakula apume mutanthauza chani pamene ife mwina sili kumvetsetsa kodi president amakasesa matomba a simenti kapena president akapita ku State House kuja amakanyamula maweti tatuzani mwina timvetsetse chifukwa president amene madzi amakhala mu office nkumalemba zolembalemba izi komanso ife chimene tikuona tikasankha Peter ujanza bwinobwino sadzikayenda kwambiri ngati mmene akuyendera anthu enawo kuyenda kwambiri mango yenda Peter timamudziwa munthu odekha amakhala ku State House yadzitumanya maraka adzithamanga meba japa ndalama zamadzi akhazi kutani zikusungika ndimene taona Malawi ufuna ife okalamba yemwe muro akalamba ife tumufuna cholinga yonena kuti adzagwire ndalama yathu osati zoyenda za anyamala zomakangojambulitsazi ife tufuna Peter yemweyo osati ayayi Wakula anchani mufana uze na Atupere imene sikuthandizani fundo imene munena amene Yesu kuti kuthandizani sikuthandizani pang'ono ngono pomwe Atupere mukamba fundo yoti si fundo nkomwe tangopita ni misonkhano momwe auze fundo anthu zoti akuvuteni mama mukakamba ya Peter yende ali ndi anthu ambiri oti amankonda ende anthu akungonjezekera amene tumukonda Peter siti nkankonda koma pano pande anthu tonjezekera amene tumukonda ndipo tikugwira ntchito yonena kuti Peter awine basi rino panopa ife tagona ku mafuta mungoona tagona ku mafuta ilaini ya mafuta kuti tikagule mafuta pano tubwera umene mafuta oso sitidagule arafika mmauno ndewe ina kumanena kuti Wakula zutanthauza chani untaya Peter mafuta tinkangogula metingagulire muri nkhalambayo ndefe mutsatipangezo yira Malawi ife tufuna nkhalamba yomweyo osati zimene mupangazo mfumu zoti Peter alatoka kha mu office muja chiyo satsika pangeka ali ndi anyamara tume kuja achina Nchaja alumene kuja achina Benipili alumene kuja ndambili mbili achina Chisale alumene kuja anyamara othamanga oladzika thamanga ndene mukamati uzonoya kuti Peter Wakula mutanthauza chani izo nde sikuthandizana Atupere iyo nde mufuna mungomalizano chimene cha UDF ife tinala UDF eneniyo komano apa paze mupanga Atupere ife mwe UDF ringoitsika atimene sizoona mwati kumudwitsa kwambiri Atupere ino mmene mwayankhulazi mwana mutati muime konchila sichikomeni mukhoza wina sichikomeni akhoza tsogola serious ino simungabisana la sichikomeni inu MP munagole MP
MP wenu eni munagwa kudera lanu nkumanyoza pita inu pita zisaizi yanu wenu tango patsani gangarayo zisaizi yanu soyi ndi zina zilekekelero zimene tamankhulani fundo